Bhuel, a chairde, tá fáilte ó chroí romhaibh chuig Beo Ar Éigean, ní ar ardán na bpodchraoltaí ná ar aerthonnta stáisiúin na tíre atáimid inniu, ach ag teacht chugaibh ar Zoom mar chuid d'imeacht atá eagraithe ag an bhféile Dingle Lit le cabhair ó Thobar Dhuibhne do Sheachtain na Gaelainne le Energia agus tá an-áthas orainn fhéinig, triúr a bheith anseo, Áine Siún agus mé fhéinig Sinéad, agus an-áthas orainn go bhfuil aoi speisialta inár dteannta inniu chomh maith, an file aitheanta Ailbhe Ní Ghairbhigh. Fáilte romhat, Ailbhe. Go raibh míle maith agat, tá sé chomh deas a bheith libh. Tá sé chomh deas gur ghlac tú lenár gcuireadh, ní hamháin a bheith ar an bpodchraoladh seo ach gur ghlac tú lenár gcuireadh chomh maith chun a bheith mar, cad a thabharfaimid ort, mar mheantóir b'fhéidir, agus dúshlán curtha againn romhat agus roimis sinn fhéinig chomh maith, mar bheartaíomar gur dheas linn rud éicint beagáinín beag, b'fhéidir, difriúil a dhéanamh, mar tagaimid le chéile minic a dhóthaint agus bímid ag caint is cabaireacht is araile is araile, ach bhí sé in am oibre, nach raibh, a Shiún? Bhí sé in am sprioc a chur romhainn, b'fhéidir, mar is féidir linn labhairt mar tá's agat féin, Ailbhe, ach bhí sé, bhí sé cineál dúshlánach tabhairt faoin bpíosa scríbhneoireachta, caithfidh mé a rá, is rud nach bhfuil déanta agamsa le blianta. chun rud a chur faoi bhráid dhuine eile. Agus sin go díreach a bhí i gceist, so chuireamar dúshláin romhainn, go dtabharfaimis dúshlán d'Ailbhe 2 abairt a roghnú, abairt a chuirfeadh tús le píosa scríbhneoireachta agus abairt a chuirfeadh deireadh le píosa scríbhneoireachta. Agus bhí sé leathan a dhóthaint is dócha, Áine, bhíomar in ann b'fhéidir dán a chumadh nó prós a chumadh nó bhí sé oscailte go leor nó scaoilte. Sin é, so dúirt muid linn féin thig linn rud ar bith a scríobh, dá mbeadh amhrán ag duine nó lúibín nó agallamh beirte nó aiste nó sórt monologue mór. Ach chomh luath agus a bhí na habairtí faighte againn Ailbhe mhaigh Shinéad frídsa, dúirt muid ar fad, triúr déarfainn, Ó tá seo iontach agus ag an am chéanna ó wow tá mé tá mé nocht sula bhfuil mé fiú tosnaithe ar seo agus sular thoisigh muid ar an Zoom seo dúirt mise le na le le na mná dúirt mé tá seo cosúil le dhul isteach ag an Ardteist nó rud inteacht. Sin rud a dúirt Siún rud a bheith curtha faoi bhráid dhuine eile ach tá tá sort leath-aithne againn ort agus aithne agus meas agus sílim go gcuidíonn sin go mór nuair atá fhios agat go bhfuil muinín agat as na daoine b'fhéidir atá chun breithiúnas a thabhairt. The safe space. Agus b'fhéidir ní mór a lua chomh maith go go dtógann sé an-mhisneach chomh maith, nach dtógann, rud éigint a chur ar phár agus ansin é a roinnt. So maith sibh fiú as é sin a dhéanamh féin. Cad a cheapais fhéinig Ailbhe nuair a thánamar chugat agus nuair a chuireamar ceist ort é a dhéanamh, ar fháiltigh tú roimis é? Ó, do dhein, gan dabht. I suppose, bhíos ag cuimhneamh an líne dheireanach, cad, thá sé deacair líne dheireanach a sholáthar mar ar shlí thánn tú saghas ag dúnadh doirse ar dhuine chomh maith. Like, rud amháin is ea é b'fhéidir an oscailt a thabhairt agus cead isteach a thabhairt do dhuine rud éigint a cheapadh ach ansan nuair a chaitheann tú an líne dheireanach, like níor theastaigh uaim rud éigint ró dhocht ach ansan níor theastaigh uaim rud éigint ró theibí ach an oiread. So bhíos, bhí mé féin agus m'fhear céile anso, bhíomar ag cur is ag cúiteamh rud éigint a bheadh saghas, yeah, just rud éigint a thabharfadh deis daoibh bhur bpearsantacht féin a léiriú ach bhur samhlaíocht, sin é an rud is tábhachtaí, nach ea, an samhlaíocht a chur ag oibriú. Agus na habairtí a roghnaís, b'fhéidir go n-inseofá don lucht éisteachta, más ann dóibh. An chéad, an chéad líne a rith liom, mar is dócha bhíos, bím ag éisteacht libh gan dabht agus I suppose bíonn an-chuid cainte ar chúrsaí tuar agus tairngeacht agus cártaí tarot is a leithéid, so theastaigh uaim rud éigint b'fhéidir a d'fhéadfadh b'fhéidir, a thabharfadh deis daoibh, mar a deirim, bhur samhlaíocht a dh'úsáid agus rud éigin buile a scríobh, dá mba mhian libh é. So, an chéad líne ná 'Tháinig tuar fén tairngreacht'. Agus ansin, an líne dheireanach, theastaigh uaim rud éigin, b'fhéidir, níos coincréite, so dúirt, 'Níor bheannaigh mé dó agus mé ag imeacht'. Agus a mhná, cad a cheapabhair nuair a nuair a tháinig an ríomhphost chugaibh, Siún, agus nuair a thuig tú cad ab ea tús an phíosa agus deireadh an phíosa? Bhuel, Bhí mé sásta nuair a chonaic mé an dá líne i dtosach báire ach ansin nuair a shuigh mé síos leis an rud a scríobh bhí mé cineál ag rá liom féin cá bhfuil sé seo ag dul agus cá bhfuil mise ag dul leis seo agus cinnte baineann leochaileacht leis an rud, an chéad rud a rith liom ná ooh, an mise atá, an mise atá sa scéal seo i dtosach báire mar scríobh mise píosa beag próis agus is dóigh liom b'fhéidir nuair nach bhfuil cleachtadh agat mar níl mé ag scríobh le fada, nuair nach bhfuil an cleachtadh agat smaoineamh ar charachtar agus ar scéal, an chéad rud a ritheann leat ná an an bhfuil mise mo nochtadh féin anseo nó an mbaineann sé seo liomsa nó an scéal é seo? Agus is dóigh liom gurb é sin an rud b'fhéidir a raibh mise ag streachailt leis ná conas a chruthaím rud nach mbaineann liomsa go pearsanta ach gur píosa ficsin agus conas go gcruthaíonn tú rud a bhfuil spéis ag duine eile ann. Mar bímid sórt nochta ar an bpodchraoladh ar shlí amháin mar go mbímid ag caint fúinn fhéinig agus ag caint mar gheall ar na rudaí a chuireann as dúinn ach leibhéal eile ar fad, Áine, is ea é seo. Ó Dhia, sea, agus cosúil le Siún agus b'fhéidir cosúil leat féin a Shinéad nuair a tháinig mé abairtí Ailbhe agus shuigh mé síos oíche ansin agus thoisigh mé ag scríobh agus bímse ag scríobh rudaí éadroma de ghnáth agus like lúibíní agus rudaí grinn agus fhíor Agus nuair a thoisigh mé agus b'fhéidir dúirt mé thiocfadh liom a dhul an treo sin, an rud a bhfuil mé compordach cleachtaithe, tá sé sort, ní hé go bhfuil sé furast ach tá mé féin agus an rud seo go mór i dtaithí ar a chéile, you know, tá muid mór le Tá agam go dtabharfaidh sé na bhaile ón teach tábhairne mé nuair a bhí nuair a bhí ólta ach chuaigh mé an bealach eile agus sort tá sé scanrúil agus cineál fiú ar maidin inniu nó inné fosta smaoineamh faoi seo a léamh bhí mé ag rá liom féin oh wow mothaím neirbhíseach tá sé cosúil le bheith ag dul ar choinne don chéad uair nó Cad fútsa a Shinéad, cad é a mheas tusa faoi? Bhí sórt sceitimíní orm nuair a thugas fé mar bhí sé ar an liosta agus bhí sé sa cheann agam, oh yeah, caithfidh mé díriú air sin agus ansan nuair a dhíríos air agus nuair a bhí ag éirí liom agus nuair a bhíos ag rá liom féin, mar bheartaíos-sa dán a scríobh agus sórt ní hé gur shuíos síos is go ndúirt liom féin scríobh dán ach d'fhéachas ar na línte agus sórt dán a tháinig chugam is dócha go nádúrtha im cheann ach bhí sceitimíní liom orm nuair a bhí ag éirí liom, nuair a bhíos in ann cuimhneamh ar an gcéad líne eile nó nuair a bhíos ag cuimhneamh ar mar mhapa, ó, raghad ón radharc seo chuig an radharc seo agus b'fhéidir bhíos fiú ag cuimhneamh ar dheireadh an phíosa sara rabhas tar éis é a bhaint amach. So bhí scata rudaí ag imeacht tríom cheann ach taitneamhach, taitneamhach ach arís an focal is dóigh liom is coitianta atá úsáidte againn go dtí seo ná nocht. Yeah. agus ag léiriú cuid éicint duit féin nach bhfuil, b'fhéidir, cloiste nó feicthe ag daoine cheana fhéinig. An mar sin a thosaíonn tusa ag scríobh dánta, Ailbhe? An smaoiníonn tú ar chéad líne an dáin nó an ritheann, abair, pictiúr leat i bhfoirm íomhá agus ansin go ndéanann tú iarracht é a bhriseadh síos? Yeah, is dócha bíonn cúpla, cúpla slí ann. Uaireanta bheifeá céasta ag líne a bheadh ag dul timpeall i do cheann is bheifeá ag iarraidh tógaint air agus b'fhéidir nach n-éireodh leat agus bheadh ort dul, dul thar n-ais chuige arís. Agus uaireanta ansan bíonn tú ag iarraidh friotal a chur ar rud a bhraitheann tú. Agus uaireanta b'fhéidir, uaireanta bíonn prompt an-mhaith. Mar an prompt a thugas daoibhse, abair. Bíonn Teach le Chéile i gCorcaigh, Ó Bhéal is ainm dó, agus bíonn an Five Word Challenge acu, an dúshlán na gcúig fhocal, agus scartar amach, nuair a bhímíst ar fad is dócha sa tigh tábhairne fadó fadó, scartaí amach cúig fhocal totally randamach anois, agus bheadh ar dhuine píosa a chumadh ag baint leas as na bhfocal. So tá sé sin go maith, nó b'fhéidir go gcífeá rud éigint i ndán nó i píosa scríbhneoireachta a dhein duine éigint eile agus go ndéarfá wow, yeah, ba bhreá liom rud éigint a dhéanamh leis sin, ionramháil a dhéanamh air nó freagra a thabhairt air b'fhéidir. So is iomaí, is iomaí slí gur féidir leat teacht go dtí an dán ach I suppose tá tuiscint anois agaibhse ar an gcrá croí a leanann an scríbhneoireacht. Tá crá ag baint leis ach nuair a n-éiríonn leat tá buzz millteach damanta ag baint leis. Is an bhfilleann tú minic ar dhán, abair go bhfuil dréacht amháin curtha go leataobh agat, an raghfá thar n-ais chuige arís is arís eile nó an gcaithfidh tú é a dh'fhágaint chomh maith? Pointe. Is fearr ligint dó fuarú nó sin é sin an chomhairle a chuirtear ar dhaoine, ligint dó fuarú tamall agus teacht thar n-ais. Is dóigh liom gur file éigint i Meiriceá a chuirfeadh na dréachtaí isteach sa chuisneoir. Agus ansin a dtuilleadh a chur ar ball. Is fearr rudaí a chur leataobh agus ansin le céim an-mhór is ea é domsa an dán a chur, an dréacht a chur faoi bhráid duine éigint. So tá go leor de mo chairde, de mo chomhfhilí céasta agam ag lorg tuairimí uathu ach sin é is dócha nuair atánn tú kind of ag fágaint slán leis an rud agus do do nochtadh féin. Agus an mbíonn tú cosantach mar gheall air, bhfuil fhios agat nuair a fhaigheann tú anailís nó b'fhéidir moltaí chun feabhais ar ais ar an dán, an féidir leat a bheith cineál ooh nó thaitin an chuid sin liom nó sin an chuid is fearr liom agus b'fhéidir go ndéarfaidís no ní hé sin an chuid is láidre. Ó tarlaíonn sé sin go mion minic, yeah, ach go gcaitheann tú, ó bí, uaireanta bíonn an rud ró-theibí Agus cad is, so tá an teibíocht go hiontach fhad is gur féidir le duine rud éigint a bhaint as. Ach murar féidir le haon duine rud a bhaint as, sure cad is fiú é? Níl, tá sé saghas self-indulgent ansan. Um, agus ansan b'fhéidir pointí teangan, mar dar ndóigh nuair bhíonn tú ag scrí i dteanga atá chomh hársa leis an nGaelainn agus a bhfuil an traidisiún so, gan dabht is féidir rialacha a bhriseadh. Ach ba mhaith leat chomh maith a bheith umhal don rud, don dtraidisiún, don rud atá ann leis na cianta cairbreacha. So tá an saghas an teannas sin idir rud éigint an-nuálach a dhéanamh agus a bheith dílis don rud, don teanga thraidisiúnta, abair. Agus a Ailbhe, nuair a bhíonn tusa b'fhéidir ag scríobh go dtiocfadh líne nó focal nó mothú isteach in do cheann. An scríobhann tusa, bíonn i gcónaí suim agam, an scríobhann daoine síos le peann nó peann luaidhe nó an dtéann tusa chuig you know do laptop nó an ndéanann tú ar an notes app de do fón é nó cén áit a dtagann sé cosúil le Coleen Rooney nuair a scríobh sí. Bhuel, creidim féin go bhfuil an-cheangal idir do lámh agus do chroí. So, is dóigh liom gur fearr i bhfad domsa go pearsanta rud éigint a scrí leis an bpeann. Ach má bhuaileann, má ritheann rud éigint liom i lár na hoíche, then notes ar an iPhone, yeah, yeah, tá sé an-áisiúil. Ach formhór an ama na laethanta seo bím just róthraochta agus fiú, fiú má bhuaileann líne mé, oh God, no, just caithfidh mé dul a chodladh. Tomorrow. Ach tá, tá sé suimiúil má chuireann tú am ar leataobh don scríbhneoireacht ar bhonn rialta, if you show up, you know, go dtiocfaidh rud éigint chugat. Agus ní ar bhonn inspioráide a oibríonn sé i gcónaí ach actually just sclábhaíocht agus you know, just a bheith, a bheith i do shuí ansin ag fanacht ar inspioráid, ar líne, ar, agus an rud, a bheith ag oibriú ar an rud, yeah, go leanúnach. Mar sílim b'fhéidir go gceapann muid in amantaí go bhfuil sé an-rómánsúil, go bhfuil tú ag siúl tríd pháirc, ag ól caife agus ansin buaileann an líne seo tú. Ach ní i gcónaí mar sin a tharlaíonn sé. Táimse ag léamh The Artist's Way faoi láthair agus is breá liom an coincheap seo den morning pages, go gcaithfidh tú, mar a dúirt tú, show up agus tosnaigh ag scríobh agus is cuma cad a thagann amach as, a fhad is atá an peann ag bogadh agus go bhfuil tú i mbun scríbhneoireachta agus go dtiocfaidh rud éigin chugat ansin ach b'fhéidir go gceapann muid ar bhealaí go, go rugtar filí agus go mbíonn, go dtagann siad amach ag rá filíochta ach is ceird í agus caithfidh tú í a chleachtadh cosúil le gach rud eile, there's no silver bullet. Sin é agat é agus you know braithim féin like na laethanta go mbím i mo shuí ansin agus ní thagann faic, an drochspin a bhí orm, a bhíonn orm na laethanta sin, just braitheann tú gur, gur theip ort nó nach bhfuil ag éirí leat nó b'fhéidir nár éirigh leat an dán a thabhairt chun críche nó a thabhairt ar an saol i slí sásúil agus mar a deirim, yeah, leanann an-chroí an scríbhneora ach buzz millteach ag an am céanna. Yeah. Agus is dóigh liom go bhfuaireamar triúr an buzz san, bíodh gur buzz sort a bhain le sceitimíní a bhí ann nó buzz a bhain le oh wow táim dom chur fhéinig chun cinn sort eagla ar shlí nó nó néaróg a chur as dúinn. Ach ar mhaith leat go léifimís duit na na píosaí? Ba bhreá liom é. Níl níl píosaí a chéile cloiste againn mar eolas. So, ar mhaith libhse siúd nó Áine cé? Is cuma liom, tá mo cheannsa gairid a dhóthain, so is cuma liomsa bheith ar an gcéad duine. Um, go mbeidh lorg ar dtús. So, mar a dúirt, um, dán atá scríte agam. Agus yeah, n'fheadar, just tháinig sé go nádúrtha is dócha nuair a chonac an chéad líne. Tá sé chomh maith agam é a rá. Tháinig tuar fén tairngreacht is chonac arís tu. Bhí síol na dúile curtha ionainn cheana ach bhí linn an babhta so. B'ait liom, más ea, an neamhaird a thugais orm an oíche úd sa Green Room Bar. Chonac cheana tu á rá agat, mar a déarfadh an cat leis an mbainne géar, blas géar i mo bhéal féin agat. Níor bheannaíos duit agus mé ag imeacht. Dia leat! Dia leat! Maith thú. Fair play. Bhuel, is dócha tá, tá buntáiste beag agamsa sa mhéid is go bhfuil na saothair feicthe agam agus níl i ndán Shinéad ach 9 líne, right? Ach éiríonn léi scéal iomlán Yeah. lán le teannas a chruthú i 9 líne. Feicim an duine. Agus an beár agus Feicim an beár. Yeah. agus Well, níor an cheapas, níor cheapas riamh go mbeadh Green Room Bar chomh fileata, ach tá. Bhíos ag iarraidh is dócha leis, leis an Green Room Bar rud éicint go n-aithneodh daoine chomh maith a, a, a chur isteach ann, mar is breá liom nuair a, nuair a bhíonn rud éicint i ndán gur féidir leat a dh'aithint nó a shamhlú díreach ar an bpointe boise, fiú dá mbeadh trácht ar Spar nó rud éicint mar sin, rud éicint go n-aithníonn an té atá á léamh. Agus rud éigin comhaimseartha chomh maith, nach ea? Like go dtuigimid go bhfuilimid sa saol seo, you know, agus eh, is dócha tá ana ana cháil ar an ar an mbeár céanna i measc na Gael. Um, ach thaitin an eh, an líne sin síol na dúile, mheasas go raibh sé sin go hálainn agat. Um, mar sin mar a bhíonn, you know, nuair a bhíonn saghas an an deis, deis nár tapaíodh, abair, eh, idir beirt, go, go gcuirtear síol ann agus bíonn tú saghas ag rá, well, ní an uair seo, ach b'fhéidir chéad uair eile. B'fhéidir oíche amárach. Ní hamhlaidh a thit amach i do chás féin, but, um, ach an focal sin géar chomh maith, tá sé agat fé dhó. Like is focal, focal an-láidir is ea an focal sin géar, nach ea, sa Ghaelainn. You know, cuimsíonn sé an-chuid, um, tá tréine ag baint leis, braithim, agus is breá liom an, an leas a bhain tú as an bhfocal sin géar, an bainne géar agus ansin an blas géar agat féin. Mheasas go raibh sé sin an-mhaith. Agus tá mé tá mé chomh fiosrach fáilt amach faoi seo. Taithí fírinneach ach sin scéal eile. Agus tá sé sórt bunaithe ar rud a tharla ach is ait ní chuimhním riamh ar an té san ach cuimhním ar na mothúcháin a bhraitheas agus a bhraithim fós agus anois is arís tagann na cuimhní nó na mothúcháin san arís chugam dá dtarlódh rud éicint cosúil leis sin, go mbeinn gortaithe slí éicint nó go mbraithfinn leochaileach slí éicint, wow, cuimhním ar an oíche úd sa Green Room Bar, cé nach gcuimhním riamh ar an té a bhí i gceist ach cuimhním ar an tslí gur chuaigh sé i bhfeidhm orm. So, yeah. I don't know, I don't know cad é bhfuil ag gáirí ach. Mar gur nocht tú tú féin agus gur inis But sin é, tá sé chomh hiontach agus Ailbhe an rud a dúirt tusa ansin, na 9 líne sin, tá tá domhan agus atmaisféar agus mothú agus ó sórt cineál dáir agus an rud le breith. Agus tá sé tá bua is dóigh liom ag ag an bhfilíocht. toisc go go bhfuil sí gonta agus i nGaelainn you know bíonn sí ana-ghonta de ghnáth ach sa ghontacht san you know go n-éiríonn leat rudaí a chur in iúl eh a dh'fhanann le daoine you know tá tá sé chomh suimiúil whereas I suppose an t-úrscéal féin bíonn an oiread sin san úrscéal um is is meán eile ar fad agus is ceard eile ar fad eh an an t-úrscéal. B'fhéidir go bhfuil an An gearrscéal agus an fhilíocht b'fhéidir níos cóngaraí dá chéile, braithim, ó thaobh rud a bheith fuinte agus láidir, tréan. Is breá liom dánta gearra mar sin mar is minic a bhíonn saghas íomhá amháin agus sin mar a bhí agat a Sinéad ach tá oiread le baint as an íomhá amháin sin, tá oiread mothúchán agus oiread le smaoineamh air i ndiaidh, tá sé just go hálainn. Gur scéal eile sórt atá curtha. Tá cineál follow-up uaim, tá mé ag iarraidh oíche dó. Ó, nach bhfuil muid ar fad sa Green Room Bar, hi? Bhuel, Áine, ar mhaith leatsa b'fhéidir do dhán féin a léamh? Bhuel, caithfidh mé anois, is dóigh. Níl mé ag iarraidh mar bhí do cheann chomh hiontach agus chomh gonta agus chomh just na Seanam agus tá mo cheannsa cosúil liom féin mór fada. Cinnte. Ceart le rá. Oh well, ok. Tháinig tuar faoin tairngreacht, an préachán dubh a thuar solas ag imeacht, na laethe fada fuara duairce, gaoth an uaignis ag séideadh sna pasáistí. Chuir mé mo thóin leis an tséideán agus d'fhuaraigh mé. Chrap mé le hualach an náire. Chruaigh mé beagán, sin a ghuigh mé. Spící dealgnacha feistithe ar bharra mo ghoib agus bhí an neamhshuim mhagúil mar fhallaing chosanta cumhachta thart orm. Ach ní raibh ann ach seicheamh bhréige ar uan gan shiosmaid. Baineadh an tseanchraiceann de réir a chéile, ag tarraingt gearbóg de na creacha. Ach ní doicheall liom m'fheannta. Cineáltas a mheall uaidh mé. Stop an sciúrsáil intinne mar a stopadh cith fearthanna gan choinne lá earraigh. Nuair a tháinig toradh agus fás úr san aer, theith mé arís go dtí na himill, ar thalamh ard sábháilte. Nuair a thóg an eagla dhubh a cheann arís mar a dhéanfadh bá allta, chroch seisean thart os mo chionn, cosúil le préachán gránna ainniseach ag seilg de shíor ar na hainmhithe amaideacha sochmaí. Préachán dubh ainbheartach, bhainfeadh sé an tsúil asat agus ansin an croí is an t-anam. Ní fhéadfainn a scaoileadh nó a nimhiú. Pest, a dúirt siad, a harmless pest. Lotnaid. Plé shaolta. Cuir ó gharas é. Faigh réitigh dó tú féin. Nach mbeadh duine ar bith ábalta an méid sin a dhéanamh. Tharraing mé uisce as tobar an chairdis le mé féin a shábháil ar thas na feirge agus chaith mé clocha leis an bhithiúnach. Nuair nár imigh sé, ba mise a d'éirigh agus a ghlan uaim, amach as a amharc agus as a chrúba. Níor amharc mé siar ná aniar air níos mó, níor fhan mé lena leithscéal fann, níor bheannaigh mé dó agus mé ag imeacht. Jesus. Oh, wow. Tá sé go. Sé chomh láidir. Yeah. Tocht. Ach tocht ort nach bheadh. Mheasas, you know, just an, an t-atmaisféar a chruthaigh tú ón gcéad líne a chuir tú le, le, leis an rud. Like bhíomar tumtha sa domhan sin. Yeah. Agus an rud a dúirt, a dúirt níos túisce mar gheall ar an rud a bheith teibí. Tá an rud so teibí ach téann sé i bhfeidhm ort i slí iontach láidir. Um, agus is dóigh liom you know, go mbainfeadh gach aon duine againn b'fhéidir ár, ár mbrí féin as, ár gciall féin as an rud atá scríte agat. Agus is breá liom féin nuair a bhíonn um, I suppose, léiriú ar an, ar an suaitheadh intinne sin nuair a chuirtear é i dtéarmaí na colainne mar atá déanta agat. Mar tá's againn go léir, you know, an rian a dh'fhágann strus nó suaitheadh intinne nó pé rud ar an gcolainn, like, ar an sláinte, ar gach aon rud. Agus tá sé sin, á, an, an, an craiceann á bhaint, ó stop, tá sé just, tá sé go hiontach. Agus bagairt an phréacháin. Like, bíonn préacháin agamsa chomh maith sna dánta agus is dóigh liom go seasann siad do rud éigint ag brath orm féin, you know, ach tá bagairt ag baint leotha. Agus dorchacht, saghas an rud dorcha ag teacht. Yeah. Bíonn siad ann, you know. Bíonn, yeah, agus like, an préachán, bhí mé ag smaoitiú ar an fhiach dubh ach i mo chroí féin tá an fiach dubh i gcónaí ceangailte le Deirdre agus Naoise agus an grá so ní fhéadfainn é a sort shamhlú agus é a tharraingt ón meafar sin so chuir mé na préacháin mhóra ghránna sin a bhíonn ag goid chips agus ag cur as ar na Ach nuair a bhí mé ag léamh siar ansin arís mé féin, dúirt mé wow tá cuid mhór íomhánna dúlra b'fhéidir ann agus like, ainmhithe ainmhithe. Chomh láidir like an ceann mar gheall ar an cith fearthainne agus mar a stopann sé lá earraigh. you know, tuigeann tú ar an bpointe boise cad tá i gceist agat, an sé léirithe chomh snasta is chomh beacht agat. Yeah, bhí, bhí sé deacair é, bhí sé iontach deacair é a léamh, níos deacra ná mar bhí sé á scríobh agus um, bhí, an, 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 nuair a fuair mé an chéad líne bhí mé like, oh great, ok, tá seo cineál teibí, is féidir linn dul áit ar bith, ach bhí sort rud i mo cheann go raibh mé ag dul a chríochnú ag an darna lí, ag an líne deireanach but ní raibh 's agam cén sort rollercoaster a bhí mé ag dul a ghabháil ar idir an dá rud. Agus ar thóg sé i bhfad ort? No, shuigh mé síos b'fhéidir tráthnóna agus bhí mé just really feargach faoi, ní feargach but sort, oh, in ísle brí faoi na srianta is rudaí agus nach bhfeicfinn cairde agus dúirt mé ok, caithfidh tú rud inteacht a dhéanamh le uair nó dhó a chur thart, tá seo ar do liosta. So thoisigh mé ar an notes app ar an bhfón mar tá mo ríomhaire chomh sean agus go nglacfaidh sé uair a chloig é a chur ar siúl. Chuaigh mé ag an obair agus bhí sé ar fad scríofa agam. Chuir mé ar an ríomhaire é agus d'amharc mé air agus nuair a bhí sé os mo chomhair ar scáileán bán bhí mé ábalta rudaí b'fhéidir a bhogadh thart agus d'athraigh mé actually bhí an chéad lí an darna líne em tháinig tuar faoin tairngreacht ní raibh an préachán dubh ann go dtí níos moille but ansin dúirt mé no tá mé ag iarraidh go mbeidh sé ann ón tús so. Center stage. Yeah. Agus an focal sin lotnaid, ní raibh sé i gceist agam. Yeah, like sin pest nó sort, yeah, pest, maram gurb é atá á úsáid do like pest control. Pest de shórt ar bith, yeah, tá rud ann agus chuala mé ar an nuacht tá like lotnaidicídí ort so sort pest control. Ach fiú na focail i mBéarla á chaitheamh isteach agat chomh maith nuair a luaigh tú an pest, dhein sé níos láidre. Yeah. Yeah, agus chuir mé sa chló Iodálach iad, níl fhios agam cad chuige mar go bhí siad. Ach rith sé liom nuair a bhíos dhá léamh gur tháinig sé amach mar mar tholcadh, mar saghas tolcadh nó tonn amach asat mar bhí tá sruth an-láidir ann, nach bhfuil? Fiú agus tú á léamh. Ba chóir duit é seo a thaifeadadh is dóigh liom mar just tá sé go hiontach tú tú a chlos dhá léamh agus an tá fórsa diamhair éigint ag baint leis, nach bhfuil? Tá, tá sé cineál cosúil le b'fhéidir tonn mór ard imithe amuigh san fhearthainn agus tá fhios agat nach mbeidh tú sa bhaile in am agus just caithfidh tú seasamh ort agus cur suas leis. But sort mothaím sort ualach na toinne imithe tharam agus é ráite agam ar bhealach so tá sin go maith fosta. But bhí mé tinn le nerve, nerves ar maidin smaointiú faoi seo. Ó bhuel rinne tú ana, ana jab ansan is dóigh liom, bail ó Dhia ort. Caithfimid tú a thaifead sort mar a bheadh sort chant ann a tháim cuimhne. Yeah! Bhfuil rithim leis. Dorian chant. Bhuel Siún, cad fút féin? No pressure i ndiaidh na beirte sin, no pressure at all. So ní dán a scríobh mise ach saghas, níl fhios agam, radharc amach as rud éigin, gearrscéal nó díreach, cad a thugann siad air sin, saghas scene, b'fhéidir. So, tháinig an tuar faoin tairngreacht. Bhí rogha le déanamh agam. Chinn mé go mbainfinn úsáid as an leabhar nótaí a thug mo mháthair dom an Nollaig seo caite. Bhí sé de nós aici peann agus pár a thabhairt dúinn gach Nollaig, ag súil go spreagfaí muid chun scríbhneoireachta. Déanta na fírinne, cuid mhaith den am níor bhain mé úsáid as na leabhair nótaí ach chun liosta siopadóireachta a scríobh amach, á gcur amú dáiríre. Ar maidin, áfach, rinne mé 2 leath den leathanach deireanach sa leabhar nótaí agus bhreac mé síos, pros ar thaobh amháin agus cons ar an taobh eile, mar a mhol Mam dúinn agus muid ag streachailt le cinneadh agus mé i mo chailín óg. An bhféadfaí cinneadh a d'athródh do shaol a dhéanamh bunaithe air seo? Nuair a rinne mé iarracht tosú ar an taobh amháin le rudaí dearfacha, ba chosúil go raibh bac ar an bpeann a bhí i mo lámh chlé. Shuigh mé leis an leabhar nótaí i m'ucht ar feadh leathuair a chloig, ag guí nach dtiocfadh sé abhaile. Faoin am gur fhill sé, bhí an cinneadh déanta, an leabhar nótaí sa glove compartment agus mé ag tiomáint amach an gheata. Níor bheannaíos dó agus mé ag imeacht. Da, da, da. Go hiontach, go hiontach. Bhuel, rith sé liomsa gur splancfhicsean a bhí anso, saghas teann agus láidir ach tá an oiread, like na carachtair, tá siad forbartha. Like fiú an, an rud mar gheall ar an máthair sa scéal, um, í ag iarraidh like an an chruthaitheacht a spreagadh leis na leabhair nótaí. Like is sonra beag é sin ach léiríonn sé I suppose an an chothaitheacht a bhaineann b'fhéidir le máthair ach chomh maith leis sin bhí sí ag iarraidh an neamhspleáchas. a chothú chomh maith, you know, a mhúineadh dá clann conas cinneadh stuama a dhéanamh, cinneadh tomhaiste, you know, go mbeifeá meáite agus tú ag cuimhneamh ar cúiseanna go bhfanfá nó cúiseanna go n-imeofá. Agus thaitin an chéad líne agam chomh maith, bhí rogha le déanamh agam. Agus is dóigh liom go ndéanfadh sé sin prompt iontach actually do dhuine éigint eile, you know, pass it on, like, bhí rogha le déanamh agam agus cad a thiocfadh as san. Ach, ó, píosa arís chomh fuinte. you know, an, go n-éiríonn leat an oiread agus fiú an, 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 an príomhcharachtar nó an persona sin atá agat sa, sa, sa phíosa, rith sé liom gur, gur duine í saghas, you know, tuigeann sí cad b'fhéidir go mba chóir di a dhéanamh ach ní hionann san is a rá go ndéanann sí i gcónaí é. Yeah. Like, sa tslí is go raibh na leabharnótaí á gcur amú, mar a dúirt sí féin, á gcur amú le liostaí siopadóireachta, so go dtagann an gnáthshaol, go gcuireann an gnáthshaol a ladhar isteach agus go mbíonn sé saghas á coimeád, b'fhéidir, ó chúrsaí cruthaíochta. Ach bhí sé ana-shuimiúil, ana-shuimiúil, agus fiú an tslí gur dhein an triúr agaibh rudaí éagsúla. Bhí sé just chomh suimiúil. Yeah, tá sé an-spéisiúil tuairimí agus cruthaíocht a chéile a chloisteáil agus le mo rudsa bhí mé ag smaoineamh ar máthair b'fhéidir a bhí ag iarraidh pósadh a fhágaint ach gur duine cruthaíoch a bhí inti ag pointe amháin agus go bhfaca a máthair é sin inti ach ansin gur you know de réir mar a chuaigh an t-am ar aghaidh gur creimeadh an chruthaíocht sin agus go raibh sí ag iarraidh filleadh uirthi féin ar bhealach. Gur thug an leabhar nótaí rud éigin di, you know, rud a thug a máthair di chun é sin a choinneáil léi ach bhfuil fhios agat leis an saol, ní mar sin a bhíonns i gcónaí gur féidir leat tú féin a choinneáil nuair a imíonn tú isteach in saol phósta nó in aon saol really. Bhí sé iontach Shiún an dóigh an leabhar nótaí sin agus gur sórt rud rúnda don duine féin a bhí ann ag deireadh agus gur mhothaigh mé go raibh praiticiúlacht an tsaoil ag iarraidh, mar a dúirt tú, géarú ar shiúl ar chruthaitheacht agus ar fhéiniúlacht an príomhcharachtar agus go raibh an leabhar istigh sa glove compartment mar sórt rud rúnda le filleadh air arís nuair a bhí sí ag iarraidh sórt tumadh isteach ins an rud sin, sórt an secret link di féin. Agus tar éis éisteacht leat táim fágtha le ceisteanna agus is dóigh liom i gcónaí gur dea-chomhartha é sin mar a chéile ó bheith ag éisteacht le Áine chomh maith nuair a bhíonn tú ag rá leat féin oh wow ok cad tá i gceist go díreach. An dóigh leat Ailbhe gur comhartha maith é sin nuair a dh'fhágtar duine ag ceistiú cad tá le tarlú sa phíosa seo nó cad tá le tarlú sa dán seo? Oh cinnte, I mean mar a deir siad as Béarla, you know, show don't tell. Like so caithfidh tú rudaí a chur in iúl ar bhealach atá kind of caolchúiseach agus subtle, like go, you know, don't hit them over the head with it, like, you know, so caithfidh tú slí a dh'fhágaint don don léitheoir agus do shamhlaíocht an léitheora a chuid féin a dhéanamh den den saothar. Um, agus is breá liom an oscailteacht san ach braithim éinne a bhíonn ag léamh go rialta go go bhfuil sé sin mar instinn againn. you know, go dtuigeann sibh gan fiú freastal ar cheardlann oifigiúil nó a leithéid ach, nó foirmeálta, just go dtuigeann tú cad tá i gceist le, go dtuigeann sibh cad tá i gceist le píosa a chumadh. Mm. I think go bhfuil foghlamtha againn triúr, an mbeadh an ceart agam, Siún agus Áine. N'fheadar an leanfaimid lena leithéid nó an ndéanfaimid a thuilleadh cumadóireachta. Tá spraoi ag baint leis ar bhealach, tá spraoi ag baint leis agus is deas suí le do chuid smaointí féin agus féachaint cá dtéann sé. Is deas é sin mar ní dhéanann muid é sin rómhinic ins an saol praiticiúil. Ní chuireann muid os comhair ár gcuid peers agus ár gcairde agus daoine a bhfuil meas againn iad, coinníonn muid istigh inár gcroíthe agus inár n-intinn féin agus corruair caithfidh tú sort iad doras a oscailt agus iad a chaitheamh amach agus ligean daofa féin rith thart an féidir leo é a dhéanamh nó nach féidir. Cad é mar a mhothaíonn sibh i ndiaidh iad a bheith éistithe ag éisteacht lena chéile agus a léamh muid féin triúr? Yeah, go maith. Faoiseamh orm cineál go bhfuil sé déanta. Yeah, faoiseamh, is dóigh liom gur féidir liom scaoileadh leis an anáil anois arís. Yeah, braithim níos éadtroime sórt. Agus chomh maith leis sin, is dócha go bhfuil sé chomh tábhachtach in bhur gcomhluadar chomh maith, go bhfuil cluas éisteachta á thabhairt agaibh, go go bhfuil sibh go bhfuil sibh deas agus go bhfuil sibh cairdiúil agus go bhfuil go dteastaíonn uaibh éisteacht chomh maith. macánta. Is dóigh liom gur mór an feall é nach bhfuil na himeachtaí liteartha sin ag dul ar aghaidh fé láthair, gur cuid, gur mór an chailliúint é do dhaoine you know a bhíonn ag freastal b'fhéidir ar imeachtaí rialta ina gceantar féin nó tá's agam like bímid ag rá anso God what I wouldn't give le freastal ar sheoladh leabhair nó imeacht chuid nó just braithimid uainn daoine agus braithimid like ní hé an imeacht féin ach just an teangabháil daonna san. Tá an saol an-uaigneach fé láthair agus is dóigh liom féin gur slí is ea an scríbhneoireacht chun b'fhéidir freagra a thabhairt ar an uaigneas san agus tá súil agam go mbeidh sibh cosúil le carachtar, an carachtar sin a chruthaigh Siún ina scéal, you know, go mbeidh an leabhar nótaí agaibh agus gur féidir libh dul isteach go dtí an glove, an glove compartment agus é a thógaint amach agus b'fhéidir, yeah, díreach spás a thabhairt daoibh féin rudaí a bhreacadh mar tá, tá an-fhiúntas go deo leis an méid a scrígh sibh. An dóigh leat, Ailbhe, go mbeidh cuid mhór filíochta agus rudaí scríofa amach as tréimhse seo an Covid agus an b'fhéidir 30 bliain go mbeimid ag rá ó sin filí an Covid or the Covid. Golden era cosúil le An-cheart ach is dóigh liom like bímse ag múineadh UCC agus like an rud a chím bliain i ndiaidh bliana ná go mbíonn daoine ag cumadh leotha, bíonn siad ag scríobh leo, bíonn rudaí curtha i bhfolach acu i dtarraiceán agus nuair a thugann tú deis dóibh, b'fhéidir i bhfoirm ceardlainne nó bíonn comórtas bliantúil againn, like an oiread daoine a bhíonn ag scríobh, go háirithe an fhilíocht, like ní baol di, mar tá tá go leor daoine ag scríobh ach is dóigh liom ré an Chóivid, like tá gach tá gach éinne againn ag maireachtaint chomh mór sin inár gceann. fé láthair agus níl sé folláin. So slí is ea an scríbhneoireacht is dóigh liom chun teacht amach as san nó b'fhéidir rudaí, rudaí a dhíbirt as an aigne agus iad a chur síos. So tá sé sin le moladh. Agus san déanta againn siúr de so. Ailbhe, go raibh míle míle maith agat as do chuid ama, do chuid moltaí chomh maith agus gur gur thugais ort fhéinig an dúshlán so, glacadh leis an ndúshlán so agus éisteacht linne. agus tá súil agam go dtaitneoidh sé leis na héisteoirí a bheith ag éisteacht linne is b'fhéidir go spreagfaí daoine ansan amuigh chun peann a chur le pár chomh maith, os rud é go bhfuil an triúr againne feicthe acu á dhéanamh, so súil súil agam go dtarlóidh a leithéid ach go raibh míle míle maith agat agus go raibh maith agat Áine agus Siún as mianta bhur gcroí agus eile. Agus míle buíochas leis an bhFéile Dingle Lit a d'eagraigh an ócáid seo agus le Tobar Dhuibhne agus shout out chuig John Prendergast, cara mór linn atá tar éis tacaíocht a chur ar fáil don ócáid seo agus le Seachtain na Gaelainne chomh maith agus Energia. Agus sea, is dócha gur sin sin. Míle míle buíochas libh agus súil agam go spreagfaidh sé sibh, mar a dúirt, chun dul i mbun pinn amach anseo.